Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Salut tous très chaleureusement. Bardzo się cieszę, że niektórych Was widzę po wakacjach. Je suis très heureux de voir certains après les vacances. Mam nadzieję, że bardzo dobre były. J'espère qu'ils étaient très bien. My też byliśmy na wakacjach, był bardzo dobry czas. Nous aussi, on a été en vacances, nous avons eu un très bon temps. I wakacje są dobre, są potrzebne, aby odpocząć. Et les vacances sont bonnes et elles sont utiles afin de se I tak jak reposer. często mówię, przewietrzyć troszkę umysł. Et comme je dis souvent, aérer son esprit. Ale nie wakacje od Boga, Mais pas des vacances de Dieu. bo niektórzy może mają to w swoim zwyczaju, że kiedy wyjeżdżają na wakacje, to również robią wakacje od Boga. Certains, peut-être, ils ont dans leur habitude que quand ils partent en vacances, ils font des vacances de Dieu. Mam nadzieję, że to się zmieni i że następne wakacje tak nie będą wyglądać. J'espère que ça va changer et les vacances suivantes ne vont pas ressembler à cela. No, dlaczego tak mówię? Dlatego, że kiedy byłem młodym chłopakiem, to tak robiłem. Et pourquoi je parle de cela? Parce que quand j'étais un jeune garçon, je faisais ainsi. Tydzień temu mieliśmy, 2 ostatnie tygodnie było słowo o pokusie. Les 2 dernières semaines, il y avait la parole sur la tentation. Można byłoby powiedzieć, że to był ciężki kaliber, On peut dire que c'est du lourd calibre, który nie tylko trzeba było wysłuchać w niedzielę, ale również do niego wrócić w tygodniu. lequel il faudrait pas seulement l'écouter le dimanche, mais revenir vers cela aussi dans la I semaine. mam nadzieję, że to zrobiliśmy, że wróciliśmy do tego słowa. Et j'espère que nous avons fait cela, que nous sommes retournés vers cette parole. A jeśli nie, to zawsze możemy to zrobić. Et si ce n'est pas le cas, nous pouvons toujours Tak le naprawdę faire. nie rozmawiałem z bratem Marcinem odnośnie słowa, które on przygotowuje. À vrai dire, j'ai pas parlé avec le frère Martin à propos de la parole qu'il a préparée. Ale tak naprawdę, kiedy patrzymy to, jak Duch Święty nas prowadzi i cykl wszystkich kazań, które było, to było też kontynuacją. Et en vérité, quand on regarde comment le Saint-Esprit nous guide dans toutes ces prédications, poprzedniejszego kazania, c'était une continuation vers la prédication précédente która mówiła, jakie są przeciwności naszej niewysłuchanej modlitwy. qui disait quels sont les obstacles de notre prière qui n'est pas I écoutée. właśnie poddanie się pokusie to jest taka przeszkoda w niewysłuchanej naszej modlitwy. Et se laisser faire par la tentation, c'est un obstacle de la prière non écoutée. Ale nie tylko pokusa, ale wejście w to, co pożądamy i to, co nie jest Boże. Pas seulement la tentation, mais ce que nous désirons, tout ce qui n'est pas divin. Słowo Boże mówi, że pożądanie rodzi grzech, a grzech rodzi śmierć. La parole de Dieu, elle dit que le désir fait naître le péché fait naître la mort. A więc jest pewien akt, który wychodzi z naszej strony i to jest pewien akt decyzji, czy my podejmiemy decyzję, że coś łapniemy, czy nie. Il y a un certain acte qui vient de notre côté. Et, est-ce que nous allons prendre la décision? Est-ce que nous allons saisir quelque chose ou non? Czy pójdziemy za tym aktem złości na przykład, zazdrości, nienawiści? Est-ce que nous allons suivre cet acte de colère, de haine, de jalousie, Który rodzi grzech, lequel fait naître le a péché? następnie grzech przynosi śmierć. Et ensuite, le péché ramène la mort. I wiele razy jest tak, że stoimy skonfrontowani przed obliczem podjęcia decyzji. Plein de fois, c'est que nous sommes confrontés devant la face afin de prendre une décision. I tak naprawdę to całe nasze życie jest złożone z decyzji każdego dnia. Et en vérité, toute notre vie est faite de chaque décision qu'on prend quotidiennement. Każdego dnia, kiedy wstajemy, to podejmujemy decyzję, czy będziemy ten dzień prowadzić razem z Bogiem i w Bogu, czy może sami na własną rękę. Chaque jour, quand on se lève, nous prenons la décision, est-ce que cette journée, on va marcher avec le Seigneur ou pas, ou à notre propre I manière. tak naprawdę decyzja, jaką podejmiemy, przyniesie nam albo błogosławieństwo lub przekleństwo. Et en vérité, la décision que nous allons prendre va nous ramener ou la bénédiction ou la malédiction. Pokusa, La tentation. poddanie się pokusie. Se laisser faire par la tentation. Zawsze jest prowadzona pewnym argumentem. Elle est toujours guidée par un certain argument. I oto bracia Józefa znaleźli się w takim miejscu. Et voici les frères de Joseph, ils se sont retrouvés dans ce genre d'endroit. Znaleźli się w miejscu pokusy. Ils se sont retrouvés dans l'endroit de la tentation. Oto Józef stanął na ich drodze i stał się wielkim problemem. Et voici Joseph qui s'est mis sur leur chemin et il est devenu un grand problème.
Stał się przeciwnością. Il est devenu l'obstacle. Oto powstała zazdrość z tego, co Bóg objawił Józefowi. Il y a la jalousie qui a été créée en eux par ce que Dieu a montré à Joseph. Jako młody chłopiec pewnego dnia wstał Et un jour, en tant qu'un jeune homme, il s'est levé i dostał wizję. et il a eu une vision. I widział w tej wizji, jak jego bracia klękają przed nim. Et dans cette vision, il a vu comme ses frères se prosternent devant lui. I myślę, że jako młody chłopiec pełen miłości, nadziei, Et je pense qu'en tant que jeune garçon rempli d'amour, d'espoir, nie miał nawet w podkontekście złej myśli. et il avait même pas de mauvaises pensées. Nawet nie, wierzę w to, że on nie sądził, że jego bracia będą mieć złą myśl wobec niego. Je crois qu'il pensait même pas que ses frères allaient avoir des mauvaises pensées par rapport à lui. A więc pobiegł do nich i podzielił się tym. Donc il a couru vers eux et il a partagé cela avec eux. I to, co im powiedział, spowodowało to, że powstał gniew w ich sercach. Et ce qu'il leur a dit, ça a provoqué qu'il y a la colère I oto stali przed pokusą. qui a né dans leur cœur et ils étaient face à la Pewnego tentation. dnia zobaczyli młodego swojego brata Un jour, ils ont vu leur jeune frère i pomyśleli, et ils se sont dit, kiedy go usuniemy, quand on va le faire disparaître, to na pewno nie wypełni się ten sen, który on nam powiedział. quand on va le faire disparaître, certainement le rêve qu'il a eu, il va pas s'accomplir. Oto stali w miejscu pokusy. Et voici, ils étaient à l'endroit de la tentation. I to jest praktyczny przykład, jaki możemy dzisiaj widzieć. Et c'est un exemple pratique qu'aujourd'hui on peut voir. Czytamy o nim w pierwszej księdze Mojżeszowej w 37 rozdziale. Nous lisons cela dans le livre de Genèse, dans le chapitre 37. Znamy tą historię. Nous connaissons cette histoire. Czytaliśmy wiele razy tą historię. Nous avons lu plein de fois cette Ale histoire. dzisiaj chciałbym, abyśmy użyli tej historii, Mais aujourd'hui, j'aimerais qu'on puisse utiliser cette histoire dlatego by dojść do miejsca, afin d'arriver à l'endroit, co to znaczy zostać wolnym od przeszłości. afin qu'on puisse arriver à l'endroit où comment on peut être libéré de son passé. Oto ci bracia zrobili bardzo barbarzyński czyn. Voici ses frères, ils ont fait un acte vraiment barbare. Oto zmówili się wspólnie razem, Ils ont comploté ensemble. że zabiją swojego brata Ils ont comploté qu'ils vont tuer leur frère. i doniosą ojcowi, że to zwierzę, dzikie zwierzę go rozszarpało. Et ils vont dire à leur père que c'est un animal sauvage qui l'a déchiré. Oto widzimy, że wszelkie źródło zła Et ici, nous voyons que chaque source du mal, wychodzi z naszego serca. que chaque source du mal sort de notre cœur. Nieważne ile masz lat, nieważne jaki masz statut, nieważne gdzie się urodziłeś, Peu importe tu as quel âge, peu importe ton statut, peu importe où tu es né, oto twoje serce jest bardzo ważne. voici ton cœur qui est très Bóg important. patrzy na twoje serce. Dieu regarde ton cœur. Bóg chce, abyś pielęgnował swoje serce razem z Nim. Dieu veut que tu prennes soin de ton cœur avec lui. I w ich sercu powstała myśl. Et dans leur cœur, il y a une pensée qui s'est créée. Zabijemy naszego brata. Nous allons tuer notre frère. Wiecie, gdy patrzę na ich postawę, Vous savez, quand je regarde leur attitude, to widzę, jak diabeł wiele razy przychodzi do naszego życia alors quand je regarde leur attitude, je vois comme le diable plein de fois vient dans notre i vie. mówi tak, dotknę się jego dziedziny finansowej, dotknę się jego dziedziny małżeńskiej, dotknę się jego dziedziny dzieci, a na pewno plan Boży się nie wypełni. Donc il vient et il dit, je vais toucher son domaine de finance, je vais toucher son domaine d'enfant, de mariage. Et certainement, le plan divin ne va pas I s'accomplir tak dans sa diabeł vie. właśnie działa. Et voici comment il On fonctionne le diable. przychodzi i dotyka dziedzin, które są ważne w naszym życiu, Il vient, il touche les domaines qui sont importants dans notre vie aby zburzyć fundament, na którym żeśmy zbudowali. afin de briser la fondation sur laquelle nous avons Ale construit. kochany bracie, ona siostro, kochany przyjacielu, Mais mon frère bien-aimé, ma sœur bien-aimée, mon ami bien-aimé, jeśli coś Bóg zaplanował si Dieu a planifié quelque i chose będzie stać w woli Bożej, et tu vas être dans la volonté to de diabeł Dieu, może robić co chce alors le diable peut faire ce i qu'il tak veut, mu się nie uda, il réussira pas. bo do Boga należy ostatnie słowo. Parce que la dernière parole I appartient to à jest słowo Dieu. obietnicy, którego możemy się uchwycić, Et c'est la parole de la promesse que nous pouvons że dzisiaj saisir. żyję w miejscu Bożego powołania. Qu'aujourd'hui, je vis à l'endroit de l'appel I divin. nieważne jakie burze będą przychodzić do mojego życia, Et peu importe les tempêtes qui viennent à ma vie, to wiem, że moje życie należy do Boga. je sais que ma vie appartient à Dieu. Wierzę, że Jego ręka mnie trzyma. Je crois que sa main me tient. Kiedy zawołam, Et quand je vais to l'appeler, Słowo Boże daje mi obietnicę, że On słyszy swój lud. et la parole de Dieu nous donne la promesse qu'il entend son peuple. Czy Twój Bóg jest Bogiem głuchym?
Est-ce que ton Dieu est un Dieu sourd? Czy twój Bóg ma krótką rękę? Est-ce que ton Dieu, il a une main courte? Jaki jest twój Bóg? Comment il est ton Dieu? Jakiego go znasz? Comment tu le connais? Czy znasz go jako takiego ojca, który karci, który bije? Est-ce que tu le connais en étant un père qui punit et qui frappe? Czy może takie luz wyluzowany? Ou étant être cool? Kim jest twój Bóg? Qui est ton Dieu? Józef znał swojego ojca, Joseph connaissait son père, znał swojego Boga. connaissait son Dieu. I przez to, że zaczął ogłaszać to, co Bóg mu położył na serce, Et à cause de qu'il a commencé à proclamer ce que Dieu a mis sur son cœur, znalazł się w kłopotach. il s'est retrouvé dans des difficultés. Został sprzedany. Il a été vendu. Stał się niewolnikiem. Il est devenu un esclave. Stał się niewolnikiem Il est devenu un esclave z ręki swoich braci. par la main de ses propres frères. Stał się niewolnikiem z ręki najbliższych. Il est devenu un esclave par la main de ses plus Dlatego, proches. że zaczął ogłaszać Boże dzieła. Car il a commencé à proclamer les œuvres divines. Jeśli w twoim życiu zaczynasz ogłaszać Boże dzieła i przychodzą doświadczenia, Si toi, dans ta vie aujourd'hui, tu commences à proclamer les œuvres divines et il y a des difficultés qui viennent, to chcę ci powiedzieć, że jesteś w bardzo dobrym miejscu. alors j'aimerais te dire que tu es à un Jest très to bon Boże endroit. miejsce, C'est l'endroit divin. bo diabeł będzie zawsze się przeciwstawiał. Car le diable va toujours essayer de se mettre Jak contre. to działa? Comment ça fonctionne? Bóg daje dla nas wizję. Dieu nous donne une vision. Wypełnia tą wizję naszym sercem. Et il remplit notre cœur de cette Nasze vision. serce przesiąka tą wizją Notre cœur est i rempli de cette następnie nasze vision. usta wyznają tą Et wizję. ensuite, nos lèvres proclament cette vision. I zobaczcie, jak jest. W momencie, kiedy ona powstaje w naszym sercu, jeszcze nic nie wyznałeś, nic się nie dzieje. Et regardez comment c'est. Au moment où tu l'as eu dans ton cœur, tu n'as pas encore proclamé, il n'y a rien encore qui se passe. Kto z was tak miał? Ja Qui tak de miałem. vous avait cela? Moi, j'avais. Ale w momencie, kiedy zaczniesz ją ogłaszać, Mais au moment où tu vas commencer à la to proclamer, diabeł będzie wszystko robić, żeby cię okraść z tego. et le diable va tout faire pour te voler de Żeby ça, zagasić tą wizję w twoim życiu. afin d'éteindre cette vision dans ta vie, Że Boże dzieło nie wykonało się. afin que l'œuvre de Dieu ne puisse pas s'accomplir. Józef znalazł się w sytuacji tragicznej. Joseph s'est trouvé dans une situation Nie tragique. chciałbym się znaleźć w tej sytuacji. Je n'aimerais pas me retrouver dans ce genre de Myślę, że situation. każdy z nas by nie chciał się znaleźć sprzedany Je pense que chacun de nous n'aimerait pas être vendu jako niewolnik, en étant un esclave, znaleźć się w więzieniu, se retrouver en prison, stanąć przed żoną Potifara, être face à la femme de Potiphar, która na pewno była piękna. qui certainement était très belle. I pokusa była na wyciągnięcie ręki. Nikt nie widział. Et la tentation était là et personne ne voyait. Chcę ci powiedzieć, że kiedy przychodzi pokusa i jest możliwość, J'aimerais te dire, quand la tentation, elle vient et qu'il y a la to possibilité, diabeł wszystko tak zrobi, że to będzie niewidoczne. le diable va tout faire pour que ça soit pas visible. Przyjdzie w ciemności. Ça va venir dans l'obscurité. I często jest tak, Et souvent, c'est ainsi. że kiedy idziemy za naszymi porządliwościami, Quand on marche derrière nos tentations, nieważne jakie one są, peu importe quelles sont, to się rozglądamy. alors nous, on est là en train de regarder à gauche, à droite. Mam nadzieję, że jakiś brat tutaj z kościoła, siostra się nie pojawi, J'espère qu'il y a un frère ou une sœur de l'église ne va pas apparaître ici. bo wyjdzie trochę lipa. Ja tu kupuję może Johnny Walkera, Moi, ça va être un peu la honte. Moi, ici, j'achète peut-être un Johnny Walker. może być wstyd. Ça peut être la honte. Albo kiedy jadę sobie na taką ulicę czerwonych światełek, Ou quand je vais, par exemple, dans la rue où il y a des lumières rouges, lepiej, żeby nikt nie jechał za mną. c'est mieux que personne ne me suive. Kiedy kupuję na ciemno jakieś narkotyki albo cokolwiek, Quand j'achète de la drogue ou quoi que ce soit, to tak głupio by było. ça serait bête, hein? Kiedy strzela czwarte piwo wieczorem, Quand je bois la quatrième, quand tu bois la, allez, quand quelqu'un boit la quatrième bière le soir, lepiej, żeby nikt nie zadzwonił z kościoła do drzwi. il vaudrait mieux que personne sonne à la porte des I to personnes są de l'église. sytuacje, którymi jesteśmy otoczeni. Et ce sont des situations qui nous environnent. Pokusa. La tentation. Diabeł przychodzi w taki sposób, Le diable vient de telle manière że nawet sobie nie zdaje sprawy, a już czasami jesteś po jego stronie.
que parfois tu te rends même pas compte et tu es déjà de son côté. Kiedy najwięcej jest kłótni w małżeństwie? Quand il y a le plus de disputes dans un couple, Wiecie kiedy? vous savez quand? Przed nabożeństwem, Avant le culte, przed modlitwą, avant la prière, przed spotkaniem avant un rendez-vous de prière. kościoła. Wtedy najwięcej się dzieje złych rzeczy. C'est à ce moment-là qu'il y a le plus de mauvaises choses qui Kiedy se masz passent. przyjechać na nabożeństwo, Quand tu dois venir au culte, samochód się psuje, samochód zdepanowano. la voiture, elle tombe en panne, elle est dépannée. Wszystko jest pod górę. Tout est comme si tu es monté une pente. Kiedy podejmuję Bożych dzieł Quand je prends l'œuvre de Dieu i wszystko idzie pod prąd, et tout va de travers, to może być to dla mnie znak, że jestem w dobrym miejscu. ça peut être pour moi un signe que je suis au bon endroit. Bracia Józefa sprzedali go Les frères de Joseph l'ont vendu i zapomnieli o nim, et ils l'ont oublié. że go kiedyś spotkają, Qu'un jour, peut-être, ils vont le rencontrer, że może coś się stanie. que peut-être il va se passer Żyli quelque swoim chose. życiem normalnie. Ils vivaient leur propre vie normalement. Chcę ci powiedzieć, kochany bracia, na siostro, że kiedy zgrzeszysz w swoim życiu, J'aimerais te dire, mon frère, ma sœur, que quand tu vas pécher dans ta vie, kiedy świadomie poddasz się pokusie i pożądliwość dopuścisz do swojego życia jako czyn, quand tu vas en pleine conscience te laisser faire par la tentation et tu vas mettre ça dans ta vie comme un acte, to z czasem alors avec le temps, możesz sobie żyć normalnie i zapomnieć o tym. avec le temps, tu peux vivre normalement et oublier cela. Zapominam jedną rzecz, zapominam drugą rzecz. J'oublie une chose, j'oublie une deuxième chose. Chcę ci powiedzieć, że kiedy przychodzisz do Boga, to Bóg ci o tym wszystkim przypomni. J'aimerais te dire que quand tu viens à Dieu, Dieu il va te rappeler tout cela. Przypomni tobie o tym wszystkim, co ty niby zapomniałeś. Il va te rappeler tout ce que tu as oublié. Mi przypominał À moi, il m'a rappelé wiele razy. à plusieurs reprises. Jak byłem młody chłopiec, narozrabiałem. Quand j'étais un jeune garçon, j'avais fait des bêtises. Miałem 13 lat, 12 J'avais 13-12 ans i robiłem głupoty. et je faisais des difficultés. Kiedy miałem 32 lata, Quand j'avais 32 ans, 20 lat później, 20 ans Bóg après, przyszedł Dieu est i venu. powiedział: uporządkuj swoją sprawę. Il a dit, mets en ordre ton affaire. Uporządkuj swoją sprawę. Mets en ordre ton Ale affaire. wiecie, w jakim momencie to przyszło? Mais vous savez à quel moment c'est arrivé? W momencie, kiedy zgiąłem swoje kolana Au moment où j'ai fléchi mes genoux i szczerze powiedziałem: Panie Boże, objaw mi wszystko to, co chcesz, żebym uporządkował w moim życiu. et quand j'ai dit sincèrement, Seigneur, révèle-moi tout ce que tu veux que je mette en ordre Jeśli dans ma dzisiaj vie. szczerze przyjdziesz do Boga, uklękniesz przed Bożym obliczem Si aujourd'hui tu viens avec sincérité devant Dieu et tu fléchis ton i genou powiesz mu: devant Panie, objaw mi wszystko to, co chcesz, żebym uporządkował, et tu fléchis ton genou devant Dieu et tu lui dis Seigneur, révèle-moi tout ce que tu veux que je mette en ordre. uwierz mi na słowo, że Bóg nie będzie milczał. Crois-moi sur parole que Dieu ne va pas rester silencieux. Pokaże ci sytuację. Il va te montrer des I situations mi pokazał. et à moi il m'a montré. I poszedłem, uporządkowałem. Et je suis partie et j'ai mis en ordre. I chcę ci powiedzieć, Et j'aimerais te dire że ten dzień, que ce jour, to był czwartek, c'était un jeudi, była modlitwa. il y avait la prière. Wsiadłem do auta. Je suis rentrée dans mon Przyjechałem o auto. wiele wcześniej przed zbór, aby zaczęła się modlitwa. Wiele wcześniej byłem. Je suis venue vraiment un temps beaucoup avant que la prière commence. I nagle Duch Święty powiedział: to teraz musisz to zrobić. Et d'un coup, le Saint-Esprit, il m'a dit, c'est maintenant que tu dois le faire. Ale ja, wiecie, powiedziałem: Panie, ale ja przyjechałem na modlitwę. Zaraz modlitwa się rozpocznie. J'ai dit, mais Seigneur, je suis venue pour la prière va commencer. To teraz musisz to zrobić. C'est maintenant que tu dois le faire. Odpaliłem auto i pojechałem. J'ai réallumé ma voiture et je suis repartie. Wiecie, pierwsza moja myśl była taka, że kiedy zadzwonię i nie otworzą, to znaczy, że to nie teraz. Ma première pensée était quand je vais sonner et qu'on va pas m'ouvrir, ça voudrait dire que c'est pas maintenant. Jak my mega kombinujemy. Comment nous on essaye Zadzwoniłem raz, de faire des magouilles. wsiadłem do auta, J'ai appelé une fois, je suis rentrée a dans Duch la Święty z powrotem voiture powiedział: zadzwoń drugi raz. et le Saint-Esprit m'a dit, appelle une deuxième I fois. dzwoniłem wiele razy. Et j'ai appelé à plusieurs Aż już reprises. stałem pod dzwonkiem i dzwoniłem. J'étais là devant la maison, devant la sonnette Bo et je chciałem, sonnais. wiedziałem, że to jest ten czas uporządkowania tej sytuacji. Parce que je savais que c'est le moment de mettre en ordre cette situation. Otworzyły się drzwi. Les portes se sont ouvertes. Mogłem wejść, J'ai pu rentrer, uporządkować sytuację. mettre en ordre la situation. Osoba, która siedziała przede mną, La personne qui était assise face gdy à jej moi, opowiedziałem sytuację, to mało nie upadła. quand je lui ai expliqué la situation, elle a failli tomber. Gdy wychodziłem, pobłogosławiłem ją
Quand je suis sortie, je l'ai béni. i pół roku później ta osoba zmarła. Et 6 mois après, cette personne est morte. Chcę ci powiedzieć, że Bóg się nigdy nie spóźnia, J'aimerais te dire que Dieu n'est jamais en retard. ale On przychodzi we właściwym momencie, kiedy my skraszamy nasze serce przed Nim. Il vient au moment bénéfique, au moment où nous, on brise nos cœurs devant lui. Pewnego dnia Un certain jour, bracia Józefa znaleźli się przed Nim, un certain jour, les frères de Joseph se sont retrouvés face à lui, twarzą w twarz. face à face. Józef mógł zrobić wszystko z nimi. Joseph pouvait faire tout avec eux. Mógł ich zabić, Il pouvait le tuer, zgładzić, il pouvait le détruire, jak to się mówi, odwdzięczyć się, tak? Albo odpłacić się. Comme on dit, il pourrait leur rendre la paye. Miał Comme całą ils tą l'auront fait. możliwość, Il avait toutes les possibilités. ale cały ten czas, Mais tout ce temps, w którym został odizolowany i stał się niewolnikiem, tout ce temps où il a été isolé et il était devenu esclave, widział rękę Bożą w swoim życiu. il voyait la main de Dieu dans sa vie. Może dzisiaj jesteś w sytuacji, gdzie jest ci bardzo trudno. Peut-être aujourd'hui, tu te retrouves dans une situation où tu as vraiment très dur. Chcę ci powiedzieć, że Bóg chce, abyś czuł Jego rękę. J'aimerais te dire que Dieu veut que tu puisses sentir sa main. I Józef czuł rękę Bożą w swoim życiu. Joseph sentait la main de Dieu dans sa I vie. pewnego dnia wybuchł i zaczął płakać, Un certain jour, il a explosé, il a commencé à pleurer bo już nie dał rady udawać. parce qu'il n'arrivait plus à faire Nie dał semblant. rady udawać, że to są jego bracia. Il n'arrivait plus à faire semblant que ce sont ses frères. Tak płakał głośno, że słychać, że część tam, gdzie się znajdował, ludzie słyszeli jego płacz. Il pleurait tellement fort que là, dans l'endroit où il se trouvait, les gens entendaient ses I pleurs. również słyszeli jego bracia. Et ses frères aussi I on zawołał entendaient ich z ses pleurs. powrotem, kazał im wyjść, następnie zawołał. Il leur a dit de sortir, ensuite il les a I rappelés. ogłosił im, jestem waszym bratem. Et il leur a dit, je suis votre frère. Wyobraźcie sobie, jak oni się musieli czuć. Imaginez-vous comment il devait se sentir. Józef przeszedł przez mękę, Joseph est passé vraiment par des ale difficultés. Bóg uleczył jego serce i wlał przebaczenie. Et Dieu a guéri son cœur et il a mis dans son cœur Jeśli le żyjemy pardon. blisko Boga, Quand nous vivons près de Dieu, jeśli żyjemy z Bogiem, quand nous vivons avec Dieu, to niezależnie jakie przyjdzie nawet zranienie ze strony zewnętrznej, to Bóg jest w stanie to uleczyć. peu importe les blessures qui viennent de l'externe, Dieu est capable de les guérir. Wyobraź sobie, żeby twoja żona albo twój mąż cię sprzedał. Imagine-toi que ton mari ou ta femme te vendent. Wow. Waouh. O, byśmy wybaczyli mu. Ah, nous, on aurait pardonné à lui ou elle. A zwłaszcza jakbyśmy go zobaczyli. Et certainement quand on l'aurait vu. Hein. I po 15 latach Et après 15 ans bólu, cierpienia, od izolacji, de douleur, de souffrance, de isolation, przychodzi ten mąż albo żona z pięknym uśmiechem, vient ce mari ou cette femme avec un a my magnifique sourire. otwieramy swoje ręce, mówimy, kocham cię. Et nous, on ouvre nos bras, on dit, je t'aime. Przebaczyłem ci wszystko. Je t'ai tout pardonné. Tak, dzisiaj siedząc na tym krześle, każdy z nas by tak powiedział, tak bym zrobił. Oui, aujourd'hui, chacun qui est assis ici sur cette chaise aurait dit, oui, c'est ce que j'aurais fait. Jeśli tak byś zrobił, Si tu aurais fait albo ainsi, zrobiła, ou si tu aurais fait ainsi, to dlaczego wiele razy przychodzisz sam albo sama do kościoła, bo się pokłóciła ze swoim mężem? alors pourquoi tu viens tout seul ou toute seule ou tout seul à l'église parce que tu t'es disputé avec Bo ton się époux ou pokłóciłeś ta z bratem, femme, bo się pokłóciłaś z siostrą, parce que tu t'es disputé avec le frère, avec bo la może sœur, pastor coś powiedział mocnego, bo parce que starszy, peut-être le pasteur a dit quelque chose de fort ou albo un ktoś źle ancien, zaśpiewał, albo ktoś źle spojrzał. ou parce que quelqu'un a mal chanté ou il a eu un regard qui te plaisait pas. Jak łatwo jest powiedzieć, że wybaczamy, kiedy nie jesteśmy w danej sytuacji. Comme c'est facile de dire qu'on pardonne quand nous vivons pas la situation. Z ludzkiego punktu widzenia jest to niemożliwe wiele razy. D'un point de vue humain, c'est impossible beaucoup de fois. Spojrzeć na życie Józefa, to jest niemożliwe, że on im przebaczył. Quand on voit la vie de Joseph, c'est impossible qu'il a pu leur pardonner. Izolacja od ojca, którego bardzo mocno kochał. Il a été isolé de son père qu'il aimait très très fort. Izolacja od nawet tych braci. Mais il a été isolé même de ses propres Od jego frères, otoczenia, wszystkiego. Z dnia na dzień został się sam. de son entourage, de tout. Du jour au lendemain, il était seul. Niektórzy powiedzą tak.
No wiesz, pastorze, ale Bóg mu wynagrodził, przecież miał taką wysoką pozycję. Certains vont dire, oh, tu sais, pasteur, Dieu l'a récompensé, il avait une haute position. Bóg wynagradza. Oui, Dieu, il Oczywiście, récompense. Bóg jest. Oui, bien sûr, A Dieu wiecie, est là. jaką największą jest nagrodą dla chrześcijanina? Et vous savez quelle est la plus grande récompense pour un chrétien? To nie jest nowy dom, nowy samochód, nowy garnitur, nowy zegarek. C'est pas une nouvelle maison, une nouvelle voiture, un nouveau costard, Wiecie, une jaki nouvelle jest montre. największy prezent dla chrześcijanina? Vous savez quel est le plus grand cadeau pour un I chrétien? teraz nam się przypominają wszystkie rzeczy. Żona, dzieci, Et maintenant, il y a tout qu'on se rappelle, la femme, moje les wesele, enfants. błogosławieństwo, mega czas, wakacje najlepsze gdzieś Mon na... mariage, un méga temps, mes vacances. Chcę ci powiedzieć, że to wszystko to nie. J'aimerais te dire que tout ça, non. To nie jest największy prezent. C'est pas le plus grand cadeau. Największym prezentem dla człowieka jest Le plus grand présent pour un humain, to, że c'est Bóg zechciał zamieszkać w jego sercu. que Dieu a voulu habiter dans son cœur, Zamieszkać w niedoskonałym, vivre dans un cœur pełnym imparfait, grzechu, pełnym potykania się, rempli de péchés, de chutes, pełnym obietnic. rempli de promesses. Myślę, że jakbyśmy spisali nasze obietnice tutaj tak mało, jak nas jest na sali, to wiecie co, 3 Biblie by wyszły. Je pense que ici, si tous ici nous écrivons les promesses qu'on a fait à Dieu, W takim sur cette salle, niedoskonałym il człowieku. y aurait eu 3 Bibles dans ce genre d'humain imparfait. Niedoskonałym, Imparfait. który wiele razy obiecywał żonie, czy mężowi, czy dzieciom i nigdy nie dotrzymał słowa. Qui a plusieurs fois promis à son épouse, à son mari, à ses enfants et qui a jamais tenu sa Który promesse. doprowadził do tego, że małżeństwa się rozpadały, dzieci płakały, spały na ulicach. Qui a fait que les mariages se sont brisés, que les enfants ont dormi dans les rues, Pełnych grzechu, remplis de péchés, związania. liés. Największym prezentem jest to, że Bóg właśnie zechciał zamieszkać w takim człowieku. Le plus grand cadeau est que Dieu a voulu habiter dans le cœur d'un humain comme To ça. jest pierwszy prezent, wielki prezent, C'est un grand cadeau, un énorme na cadeau który nikt nie zasłużył. que personne ne mérite. Nawet jeśli byś się urodził w tym miejscu Même si aujourd'hui tu serais né dans cet i endroit, byś spędzał każdą minutę et que tu passes chaque minute, i myślał, że ty sobie to kupisz albo zasłużysz que tu vas te l'acheter ou que tu le mérites, i zrobiłbyś to przez całe swoje życie, to chcę ci powiedzieć, że na pewno byś się nie zapłacił za to. que tu le fasses toute ta vie, moi je te dis, tu n'aurais pas eu les moyens de payer A pour więc to jest cela. prezent, na który nie zasłużyliśmy. Donc c'est un cadeau qui n'est pas mérité. Jeśli kogoś lubimy, Si on aime quelqu'un, to mu dajemy dobry prezent. alors on lui donne un bon cadeau. Zostaliśmy zaproszeni na urodziny, idziemy do kogoś, kogo lubimy, to nasz portfel nie będzie zamknięty. Quand nous sommes invités à un anniversaire et on va chez une personne qu'on aime, notre portefeuille ne sera pas fermé. Ale kiedy idziemy do kogoś, kto nas drażni, z kim może do końca nie jesteśmy w stanie mieć dobrej relacji, Mais quand on va chez quelqu'un qui nous irrite et qu'on n'est pas capable d'avoir une bonne relation, i wiem, w kościele polskim ewangelicznym w Belgii tego nie ma. oui, je sais, dans l'église polonaise Wszyscy évangélique się kochamy. polonaise, il n'y a pas ça. Nous nous aimons Ale tous. może tak być. Mais ça peut arriver Gdzieś cela. indziej, a może tak było wcześniej w naszym życiu. Ça peut se passer comme ça ailleurs ou c'était comme ça dans notre vie. Wtedy nasz portfel jest ściśnięty, Notre portefeuille est serré a 5 euro waży jak 500. et le 5 euros pèse comme 500. Ale sobie wyobraź, Mais imagine-toi, że idziesz do osoby, która naprawdę ci zaszła za skórę. imagine que tu vas chez une personne qui vraiment qui est rentrée sous ta peau, Która cię drażni, denerwuje, nie jest dla ciebie miła qui t'irrite, qui t'énerve et qui est pas sympa i envers tak toi. najlepiej, tak po chrześcijańsku najlepiej by było, że Bóg ją powołał gdzieś w inne albo jego w inne miejsce. Et le mieux serait, allez, comme chrétien, c'est que Dieu l'appelle dans un autre endroit. I ty dostajesz zaproszenie. Et toi, tu reçois une invitation. No i trzeba pójść Et il faut y aller i dać prezent. et donner un cadeau. Sprzedajesz wszystko, co masz. Tu vends tout ce que tu as. Spieniężasz wszystko, co masz. Donc tu vends et tu mets en monnaie tout ce que tu as. Wkładasz to w torbę, w nie wiem co i zanosisz dla tej osoby. Tu mets ça dans un sac, dans je ne sais quoi, et tu ramènes ça à cette personne. Ta osoba w ogóle nie zasłużyła. Cette personne ne le mérite vraiment pas. Ona nie zasłużyła nawet na 1 euro. Cette personne ne mérite même pas 1 euro. A ty jej dajesz wszystko, co masz. Et toi, tu lui donnes tout ce que tu as. I to jest Boży prezent do naszego życia.
które Bóg dał swojego Jezusa Chrystusa za ciebie i za mnie. Et ça, c'est le cadeau divin pour notre vie que Dieu a donné Jésus-Christ pour toi et pour moi. I nie dosyć, że pierwszym, największym prezentem jest to, że Bóg zechciał zamieszkać w moim niedoskonałym życiu, Donc Dieu, le premier cadeau est que Dieu a voulu habiter dans ma vie imparfaite. a drugi prezent Et le deuxième cadeau, to nie jest tylko, że zamieszkać i położyć w rogu, żeby zaszło kurzem, c'est pas habiter et aller dans un coin pour que ça prenne la poussière, ale dać wolność, mais donner la liberté, dać wolność la liberté, od grzechu, la liberté du péché, odwiązać i odciąć od tego, co mnie trzyma. délier et couper de ce qui me retient. I to jest drugi potężny prezent, jaki Bóg nam daje. Et c'est le deuxième cadeau puissant que Dieu nous donne. Bóg w Jezusie Chrystusie mamy odcięcie od naszej przeszłości. Dieu, en Jésus-Christ, nous avons la coupure de notre passé. Zobaczcie, jak jest. Regardez comment c'est. Nawracamy się, oddajemy swoje życie Jezusowi. Nous nous convertissons, nous donnons notre vie à Jésus. Przez pierwszy jakiś czas, nie, u różnych ludzi ten różny jest czas. Dans un certain temps, chez différentes personnes, il y a un temps Nie ma différent. pociągnięcia do grzechów, do starych nawyków. Się pilnujemy, się trzymamy, chodzimy na wszystkie możliwe spotkania. Nous ne sommes pas attirés vers le péché, vers certaines habitudes. On se tient, on va à toutes les réunions. A później mamy wrażenie, jakby ta przeszłość nas dogoniła. Et ensuite, nous avons l'impression que comme si ce passé nous rattrapait. Stres z przeszłości, Le stress du passé, strach. la peur. Przychodzi strach, który był wcześniej. Vient la peur qui était là avant. Ludzie, zanim się nawrócili, bali się, że coś stracą, że zachorują. Les gens, avant qu'ils se convertissent, ils avaient peur qu'ils vont perdre quelque chose, qu'ils vont tomber malades. Oddają swoje życie Jezusowi i jakby ten strach jest zabierany, a później po krótkim czasie on z powrotem wraca z większą siłą. Au début, quand tu donnes ta vie à Christ, cette peur, elle est prise. Et ensuite, cette peur, elle revient avec plus de force. Nałogi, Les dépendances, złość. la colère. Sam słyszałem, jak rozmawiałem. Moi-même, j'ai entendu quand je parlais. Przed nawróceniem to tak jak krzyczeliśmy, to tak słabo, a po nawróceniu to jakby z potęgą jakąś. Avant la conversion, quand on criait, c'était pas fort. Mais après la conversion, c'est avec une puissance, Z taką mocą. avec une force. Przeszłość, która ciągle goni za nami. Le passé qui court toujours derrière nous. Błędy. Les fautes. Wielu z nas. Ja sam tak robiłem. Beaucoup de nous, moi-même, je faisais ainsi. Zawsze mówiłem, że nie będę tak jak moja rodzina. J'ai toujours dit que je ne vais pas être comme ma Nie famille. będę tak jak mój mama, nie będę tak jak mój tato. Je ne vais pas être comme ma mère, comme mon père. Ale kiedy przyszła pokusa i kiedy przyszło podjęcie decyzji, Quand la tentation elle est venue et que le moment de prendre une décision est venu, to robiłem dosłownie to samo. je faisais exactement la même chose. Może niektórzy z was nie mieli rodziców Peut-être certains d'entre vous n'ont pas eu de i parents nie mają porównania. et ils n'ont pas une comparaison. Ale mieli przyjaciół, którzy byli wokół was. Mais ils avaient des amis qui étaient autour de vous. I może robili pewne rzeczy, które się wam nie podobają i mówiliście, jak będę duży, to tak nie będę robił. Et peut-être ils faisaient des choses qui vous plaisaient pas et que vous disiez quand je vais être grand, je ne vais pas faire cela. A nagle tak robiłeś. Et d'un coup, tu le fais. Patrzyłeś na sąsiada, który pucował swoje samochód. Mył. Tu regardais ton voisin qui lavait sa voiture. Samochód stał się świątynią. La voiture est devenue un temple. I mówiłeś, jak ja sobie kupię samochód, tak nie będę nigdy robił. Et tu disais, moi, quand je vais acheter une voiture, je vais jamais faire cela. A kiedy go kupiłeś, to nawet jednego pyłka w nim nie ma. Et quand tu l'as acheté, il n'y a même pas une poussière Czy to dedans. znaczy, że to jest źle, że jest czysto? Nie. Est-ce que ça veut dire que c'est mauvais, que c'est propre? Non. To znaczy, że tak dbam o to. Ça veut dire que je Myślę prends o soin tym. de toi, je pense à ça. I przeszłość wraca. Et le passé revient. Nikodem, kiedy przyszedł do Jezusa, Nicodème, quand est venu à Jésus, przyszedł nocą, il est venu la nuit. żeby nikt nie widział. Il est venu la nuit afin que personne ne voit. Niektórzy przychodzili w dzień, Certains venaient en plein jour. a on się cwanił i sobie pomyślał, przyjdę w nocy, nikt mnie nie widzi. Lui, il s'est dit, ah, tiens, je vais venir la nuit, il n'y a personne qui me voit. Wiecie, w nocy można dużo. Vous savez, la nuit, on peut beaucoup. A więc poszedł do Jezusa w nocy. Donc, il est parti vers Jésus la nuit. Kiedy przyszedł do Jezusa, zaczął go chwalić.
Quand il est venu chez Jésus, il a commencé à le louer. I będę tu parafrazował. Et ici, je vais me faire des paraphrases. O Panie, Ty robisz takie wielkie rzeczy, uzdrawiasz, uwalniasz, na pewno jesteś Synem Boga. Oh Seigneur, tu fais de grandes choses, tu délivres, tu guéris. Certainement, tu es le Fils de Dieu. Jezus tego słucha, dobrze mówisz? Jésus, il écoute, il dit, ah, tu parles, tu I dis wiecie, bien. co mu odpowiada? Vous savez ce qu'il lui dit? Ktoś nie narodzi na nowo, Celui qui n'est pas de nouveau nie ujrzy Królestwa Niebios. ne verra pas le royaume des cieux. Narodzić się na nowo z wody i z ducha. Naître de nouveau de l'eau, d'eau et d'esprit. Kiedy człowiek naradza się na nowo, Quand l'humain naît de nouveau, ty możesz oddać swoje życie Jezusowi, toi, tu peux donner ta vie à Jésus, wyjść do przodu podczas wezwania, albo zrobić to przed telewizorem, bo oglądałeś jakieś kazanie i ktoś wywołał ciebie. venir à l'avant parce qu'il y a eu un appel ou pendant que tu regardais une prédication. I następnie w kościele było powiedziane, no wiesz, bracie czy siostro, przyszedł czas, żeby się ochrzcić, a więc ochrzciłeś się. Après, parce qu'à l'église, ça a été dit, oh frères et sœurs, il est venu le temps afin que tu te baptises. Alors tu t'es baptisé, Ale po czasie widzisz, że twoje życie całkowicie się nie zmieniło. mais après un certain temps, tu vois que ta vie n'a pas changé. Takie nawyki, jakie miałem, nadal je mam. Les habitudes que tu avais, tu les as Chcę toujours. ci powiedzieć, że Jezus powiedział, że kto się narodzi na nowo, J'aimerais te dire que Jésus, il a dit, celui qui naîtra de nouveau, to wyda godne tego owoce. alors il va donner des fruits dignes de cela. A więc przyjdą owoce, które będą widoczne. Donc il y a des fruits qui vont venir, qui vont être Kiedy visibles. nawracam się Quand je me convertis i oddaję, mam zapalenie pójścia za Bogiem, et je suis enflammé pour marcher derrière Dieu, powiem inaczej. je vais dire différemment. Wiele ludzi chce być ochrzczonym Duchem Świętym. Beaucoup de gens veulent être baptisés du Saint-Esprit. I mówią tak, Et ils disent cela. chcę być ochrzczony Duchem Świętym. Je veux être baptisé du A więc Saint-Esprit. przyszedłem na modlitwę i teraz wy się pomódlcie, chcę być ochrzczony Duchem Świętym. Donc je suis venu à la prière. Alors maintenant, priez parce que moi, je veux être baptisé du I Saint-Esprit. Kościół modli się, żeby dana osoba była ochrzczona Duchem Świętym, a jednak ta osoba mówi, ale ja nic nie czuję. Et donc l'Église prie pour que cette personne soit baptisée du Saint-Esprit. Et cette personne, elle dit, mais je ressens rien. Jak bardzo chcesz otrzymać coś od Boga? À quel point tu veux recevoir quelque chose de Dieu? Jak bardzo pragniesz być ochrzczonym czy ochrzczona Duchem Świętym? À quel point tu désires d'être Ile baptisé jesteś w par le stanie zapłacić Saint-Esprit? ceny? Quelle capacité as-tu à payer le prix? Pamiętam, że kiedy zapoznałem się z moją żoną, Je me rappelle quand j'ai fait connaissance avec mon épouse. przez 2 lata codziennie się widzieliśmy. Durant 2 ans, nous nous voyons tous les jours, Codziennie. chaque jour. Może chyba raz nie widzieliśmy się, bo coś tam się stało, ale praktycznie codziennie. Peut-être une fois, nous nous sommes pas vus parce que je sais pas, il y a I quelque chose qui czasami s'est było tak, że passé. jechałem No, o on se voyait 10 toujours. wieczorem. Parfois, il arrivait que j'allais à 10 heures du soir. Zadzwoniłem do dzwonka, wyszła, zobaczyłem i wracałem do domu. J'ai sonné sur la sonnette, elle est sortie, je l'ai vue et je retournais à la maison. Tak bardzo chciałem ją widzieć. Je voulais tellement la voir. Jeśli bardzo coś chcesz kupić, Si tu veux acheter quelque chose très très fort, zjesz chleb z masłem, a sobie kupisz. tu vas manger du pain avec du beurre, mais tu vas te l'acheter. Zaoszczędzisz na wszystkim. Tu vas économiser sur tout. I żebyśmy w taki sam sposób podeszli do Bożych dzieł. Si de la même manière nous pouvions venir vers les œuvres de Dieu, Jak myślicie, Bóg by odpowiedział czy nie? comment vous pensez? Dieu il aurait répondu ou pas? Odpowiedziałby z mocą Il aurait répondu avec puissance i z ogniem. et avec le feu. Jeśli coś chcesz Si tu veux quelque na chose tej ziemi, sur cette coś terre, cielesnego, quelque chose de chair, jesteś w stanie pracować po 15 godzin. tu es capable de travailler durant 15 heures, Zmęczenia nie ma, il n'y a plus de fatigue, na 2 zmiany. avec 2 changements. Ale kiedy przychodzi czwartek, Mais quand jeudi vient, jeudi, viens. Amen. To na modlitwę jest ciężko iść. alors c'est difficile de venir à la prière. Na nabożeństwo jest ciężko przyjść. C'est difficile de venir au culte. Jeśli myślisz, Si tu penses że twoja obecność coś zmieni,
Si tu penses que ta présence va changer quelque chose, to dobrze myślisz. alors tu penses de la bonne manière. Bo Bóg chce, żebyś był. Parce que Dieu veut que tu sois Bo là. może w danym momencie pobudzi ciebie Parce que peut-être dans le moment donné, il va t'éveiller. i zaczną przejawiać się dary Ducha Świętego. Et peut-être les dons du I Saint-Esprit vont zaczniesz commencer à prorokować, se relever et tu vas zaczniesz prophétiser. nauczać, Tu vas commencer à enseigner. wykładać języki. Tu vas commencer à interpréter les langues. Będąc w domu przed Polsatem, to się nie stanie. Être à la maison devant son décodeur, ça va pas arriver. Pilotem Avec la télécommande albo przed ekranem ou devant un écran, TVN i te sprawy. RTL et ces choses. Tutaj nie oglądamy. Słyszę, że tu się nie oglądają. Ici, j'entends, on regarde pas. Chwała Bogu. Gloire à Dieu. Ale bym zadał inne pytanie, nie zadam go. Mais je poserai une autre question que je vais pas poser. Nie zadam. Je vais pas poser. Niedługo czwartek. Bientôt jeudi. Zobaczymy, kto ogląda, kto nie. On va voir qui regarde pas. O, Kościele. Église. Ci, którzy teraz słuchają nas. Et ceux qui nous écoutent maintenant. Może nadejść dzień, że nie będzie już transmitowane. Peut-être, ça peut arriver que ça va plus être transmis. Bo wiecie, wygodnie jest zostać w domu i obejrzeć później. Vous savez, parce que c'est confortable de rester à la maison, de regarder après. O, dobre słowo. Oh, elle est bonne la parole. Dobre uwielbienie. Elle est bonne la louange. Dobre kazanie, dobre Elle est świadectwo. bonne la prédication, le témoignage. Amen, bardzo dobre. Amen. Très Ale bon. bądź częścią tego. Mais sois une partie de cela. Zapragnij być częścią Kościoła, Sois une partie de l'Église który wkłada swoje życie, modli się o siebie nawzajem qui met sa vie et qui prie les uns pour i les autres. pozwala Bogu Et qui laisse à Dieu, używać tych, których namaścił, qui autorise à Dieu aby przygotować swój Kościół d'utiliser ceux qu'il a oint afin de préparer son Église, do posługiwania, budowania Królestwa Niebios. afin de servir et de construire les royaumes des cieux. I tym jest Kościół. Et c'est ça l'Église. Jesteśmy w miejscu, aby nauczyć się, Nous sommes à l'endroit afin d'apprendre, jak prawdziwie zaufać Bogu afin d'apprendre comment véritablement faire i confiance à jak to Dieu. zaufanie przełożyć w czyn w naszym życiu. Et cette confiance la ramener en un acte dans notre I vie. teraz jeszcze kolejny strzał. Et ici encore une flèche. Zaufanie La confiance, to nie jest słowo, c'est pas une parole, ale to jest styl życia. c'est un style de vie. Pobądź ze mną trochę, ja ci powiem, czy ty ufasz, czy nie. Reste avec moi un peu, moi je vais te dire si tu fais confiance ou pas. Pobądźmy razem. Restons ensemble, Na 2 dni razem. 2 jours ensemble. I możemy powiedzieć, czy mam zaufanie, czy Et nie. on peut dire si on a la confiance ou pas. Bo wielu z nas wypowiada, ufamy, wierzymy. Beaucoup de nous déclarent, nous faisons confiance, nous croyons. I amen. Słowo Boże mówi, mówić słowo życia. Amen. La parole de Dieu, elle dit de déclarer la parole de la vie. A więc mamy ogłaszać słowo życia. Et donc nous devons déclarer la parole de vie. Ale kiedy ogłosiliśmy słowo życia, to żyć tak, jak ogłosiliśmy. Mais quand nous avons déclaré la parole de vie, alors nous devons vivre comme nous avons déclaré. A jeśli dzisiaj Et si aujourd'hui, jesteś w miejscu, gdzie ogłaszasz, tu es à l'endroit dans lequel tu a proclames widzisz, że sytuacja się nie zmienia et tu vois que la situation ne change pas i że przeszłość ciągle cię goni, et que le passé te rattrape i toujours jesteś ciągle związany przeszłością, et tu es toujours lié par le passé, to jest na to odpowiedź. alors il y a une réponse à cela. Odpowiedź znajduje się w Ewangelii Świętego Jana, Ewangelii Jana, La réponse se retrouve dans l'évangile de Jean, 8 rozdział, le chapitre 8 w 36 wersecie. et le verset 36. A jeśli więc Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Przeczytamy od wersetu 31. Et nous allons lire à partir du verset 31. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama
i nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli. Jakże możesz mówić, wyzwoleni będziecie? Jezus im odpowiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie zostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeśli więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Amen. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ils lui répondirent, nous sommes la postérité d'Abraham et nous ne fûmes jamais esclaves de personne. Comment dis-tu, vous deviendrez libres? En vérité, je vous le dis, leur répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Or, l'esclave ne demeure pas pour toujours dans la maison, le Fils y demeure toujours. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jeśli więc Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Donc si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Nasza wolność dzisiaj jest w Jezusie Chrystusie. Notre liberté aujourd'hui est dans Jésus-Christ. Jeśli zaufasz i zaprosisz Go do swojego serca i zaczniesz z Nim żyć, Si tu lui fais confiance et tu l'invites dans ton cœur et tu commences à vivre avec, ale nie tylko słowami, mais pas seulement en parole, nie tylko wyznaniem, pas seulement avec une ale proclamation, sposobem życia, mais avec la manière de vivre, sposobem zapłacenia nawet ceny. mais avec la manière même de payer le prix. Jezus uwalnia. Jésus libère. Jezus daje wolność. Jésus donne la liberté. Jezus odnawia. Jésus renouvelle. Jezus odrestaurowuje nasze życie. Jésus restaure notre vie. Bóg jest Bogiem cudów. Dieu est un Dieu I de Bóg miracles. dokonał cudów w życiu Józefa. Et Dieu a accompli un miracle dans la vie de Wyleczył jego Joseph. serce. Il a guéri son cœur. Dał mu wolność. Il lui a donné la liberté. Miał pokusę, ale nie szedł za pokusą. Il était face à la tentation, mais il n'est pas parti derrière la Mógł się tentation. odwdzięczyć swoim braciom, Il pouvait, entre guillemets, se venger envers ale ses frères. został uwolniony przez Bożą obecność. Mais il a été libéré par la I présence stał de się Dieu. prawdziwie wolnym. Et il est devenu réellement I libre. również podobnie w naszym życiu. Et c'est quasi la même chose dans Jeśli notre vie. przychodzimy do Boga Quand nous venons i vers Dieu pozwalamy Bogu, aby Bóg nas prowadził, et nous laissons Dieu To mamy afin qu'il nous obietnicę. guide, nous avons la promesse. obietnicę, że On sprawi nas wolnymi. Nous avons la promesse qu'il va nous rendre libres. Prosta odpowiedź na sam koniec. Une réponse très simple pour la zakończenie. fin, pour finaliser. Rozwiązaniem na wolność od przeszłości La solution pour la liberté du passé jest Jezus. est Jésus. Nie ma nic innego. Il n'y a rien d'autre. Możesz zrobić studia, możesz robić psychologię, przyjść, chodzić. Tu peux faire des études, tu peux aller en psychologie, venir, partir. Czym więcej Jezusa w naszym życiu, Plus de Jésus dans notre vie, tym mniej problemów ziemskich. il y a moins de problèmes terrestres. Jeśli dopuścisz więcej Jezusa do swojego życia, Si tu laisses plus de Jésus dans ta vie, to, co było dzisiaj problemem, jutro tego nie będzie. ce qu'aujourd'hui est un problème, demain il Wiesz ne sera pas dlaczego? là. Tu sais pourquoi? Dlatego, że będziesz myślał o tym, co jest tam. Parce que tu vas penser à ce qui se retrouve Będziesz en haut. szukał tego, co jest w niebie. Tu vas rechercher ce qui est dans les Będziesz cieux. pokładał swoje siły do tego, aby uchwycić się tego, co jest w niebie. Tu vas mettre tes forces afin de t'accrocher à ce qui est dans les cieux. I Bóg mówi tak, Et Dieu dit cela. zajmij się moją sprawą, Prends soin de mon affaire, a ja zajmę się twoją. prends soin de mes affaires et moi, je vais prendre soin des tiennes. Zajmij się moją sprawą, a ja zajmę się Occupe-toi twoją. de mon affaire et moi, je vais m'occuper des tiennes. Kochani, będziemy kończyć. Poprosiłbym jeszcze grupę uwielbienia. Mes bien-aimés, nous allons terminer. J'invite encore le groupe de louanges. Jeśli dzisiaj może na tym miejscu jesteś Peut-être aujourd'hui, tu es à cette place i wysłuchałeś i myślisz, że jednak ta przeszłość ciągle gdzieś tam mnie ściga, tu as écouté et tu penses que ce passé quand même te rattrape toujours. że wiele razy przychodziłem, Je suis venue à maintes reprises. wiele razy przychodziłem do Boga, aby Bóg mi pomógł, a jednak to się nie stało. À maintes reprises, je suis venue vers Dieu pour qu'il m'aide, mais c'est pas arrivé. Mam wrażenie, że nie mogę odciąć się od swojej przeszłości, J'ai le sentiment que je ne peux pas me défaire de mon passé, że czasami przez chwilę mam spokój umysłu, que parfois, par moments, j'ai la paix dans mon a esprit, następnie mam burzę umysłu. et ensuite, j'ai une tempête dans mon esprit. Dzisiaj Bóg chce odpowiedzieć na to. Aujourd'hui, Dieu veut répondre à cela. Bóg chce odpowiedzieć na tą burzę umysłu.
Dieu veut répondre à cette tempête dans ton Jezus esprit. chce uwolnić ciebie Jésus veut te libérer od tej burzy de cette tempête i dać ci prawdziwą wolność. et te donner une réelle liberté. Powstańmy, kochani. Élevons-nous, mes bien-aimés. Halleluja. Halleluja. Kochany Ojcze, dziękujemy Tobie za Twoje słowo. Mon Père bien-aimé, nous te remercions pour ta parole. Dziękujemy Tobie, Panie Boże, że Ty dzisiaj będziesz do nas mówił. Nous te remercions, Seigneur, qu'aujourd'hui tu vas nous parler. Kochany bracie oraz siostry, tak jak jesteś dzisiaj tutaj na tym miejscu, Mon frère bien-aimé, ma sœur bien-aimée, comme tu es ici à cet endroit, jeśli otworzysz swoje serce si tu ouvres ton cœur, dla Jezusa Chrystusa, si tu ouvres ton cœur pour Jésus-Christ, to On dzisiaj będzie mówić do Ciebie. alors lui aujourd'hui, il va te parler. Jest taka pieśń, która mówi, mów do mnie, Panie. Il y a un chant qui dit « Parle-moi, Seigneur », Mówi, mów do mnie, Panie. qui dit « Parle-moi, Seigneur ». Zaśpiewamy tą pieśń, Nous allons chanter ce chant, ale nie zaśpiewaj ją tylko jako pieśń, mais ne le chante pas juste comme un chant, ale zaśpiewaj ją jako prośba do tego, by Bóg powiedział do mnie. mais chante ça comme une demande afin que Dieu te parle. Tak jak mówiłem wam to świadectwo, Comme je vous ai dit le témoignage, tak jak prosiłem Boga, Boże, objaw mi rzeczy, które nie podobają się Tobie. comme j'ai dit Seigneur, révèle-moi les choses qui te déplaisent. I Bóg przyszedł i powiedział. Et Dieu est venu et il a dit, Podczas tej pieśni, pendant ce chant, gdy będziesz się modlił, quand tu vas prier, gdy będziemy śpiewać quand nous allons chanter, i Duch Święty Ci pokaże et le Saint-Esprit va te i montrer, zostaniesz poruszony lub poruszona et tu vas être touché, i będziesz potrzebować modlitwę, et si tu as besoin de to prière, proszę wyjść do przodu, będę się z Tobą modlił. alors n'hésite pas à venir devant, on va prier avec toi. A żebyś nie wyszedł i nie wyszła stąd takim, jakim weszłeś, Ne sors pas de cet endroit comme tu es rentré, ale pozwól się całkowicie prowadzić Bogu. mais autorise à être guidé complètement par Dieu. Bo moja wolność od przeszłości Ça, c'est ma liberté du passé. jest Jezus Chrystus. Ma liberté du passé est en Christ. Alleluja. Amen.